Nenek. Inggih Ratu, Ratu Hyang Betari. Durus-durus medal Palungguh Ratu. Titiang sampun tampak niki tangkil niki Ratu, Ratu Hyang Betari. Walun atur arit manyaga. Jagat Irarung sampun prapti. Inggih titiang Ratu Hyang Betari. Men kénkén, kénkén. Untuk pejalan, kan? Yén indik pejalan titiang lantuk karya pisan Ratu Hyang Betari, sampun lampus ipun I Madri. Coba kalah. Inggih, sampun kalah, ba mati ya. Saking walok, eh. Punapi malih? Diastun kalah, bet nyai. Patih Madri. Inggih. Onén, onén ipun ton. Oh, kirang malih déréng. Napi ané kirangan malih, napi ané kayunan malih? Yén sing madan benyah, jagat Kediri rajon. Onén, onén. Nah, mangkin yén sampun kénten, napi malih jagi? Jalan jani kema belunin sisian nini. Makejang. Iring gelah kema kekayangan. Tahu kan pada zaman-zaman iraga. Oh, jadi. Adin-adinnya. Oh, benar. Nah, men kéto jantos-jantos sumber Ratu Hyang Betari. Nah, luh, luh, adin mbok jang makejang. Pesuang-pesuang ragané, luh, tangkil ring Ida Hyang Betari, luh. Nah, lautang, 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 kériang ragan, luh, luh. Inggih daweg Ratu Hyang Betari. Jantos dumun sisiané Ratu masih. Kari ngrangsuk busana. Pang da kado mémé ngajahin pangliakan. Pang sing kado koné nyai ngelajahin ané madan aji ugig pangliakan dini jagat ira. Benar. Yén suba kéto jag jani jag kaukin biin suba ya teka nénéna. Loh. Késoang, késoang ragané lo. Mbok ba nongos-nongos ba nyantos dini di jaba. Nah, gitu. Nah, gitu mara iya. Mara suba lautang, lautang lo. Adéng, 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 nyai, adéng, adéng. Melahang nyai ngalih tongos, melahang nyai ngalih tongos, lho. Tari. Uyang muang iwang siksa muang siksa. Nah, lo, lo, sisian Ida Hyang Betari, jang makejang. Lawan ipun tuh, ayo, ayo. Eh, jaran guyang nyai, sisian-sisian gelajah makejang. Matur, matur, ketelan wacana nyai ngomong, nyai. Eh, sisian walu nateng sirah. Rengenan saturanipun tak kaya mangkin. Apanipun to? Bipraya hangebuk nikanang jagat Kediri. Pamun adi kuyangan warang segala. Nyai lakaran apa? Mentiken nyai, nyai. Nah, jani-jani kéto pendikan Ida Hyang Betari. Satinut, sing satinut jani matur lah, loh, Ida Hyang Betari. Nah, Nah, yén suba kéto, jalan jani nunas malu ditu ka Kahyangan Dalem. Ngiring Ibu Ento kaya-kaya. Nah, yén suba kéto bangun-bangun, Luh, ngiring Ida Hyang Betari, Luh. Mangkin sampun sandikala, 800 abranti. Kasétra manampa jana, aruntutin sanggar cucu. Siap biing bapantannya, urat wangi di luang maraja. Mai, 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 liu. Wangdo kado ini kaya kaya. Ané ada dini di apa? Ané ada dini di apa? Tulung mémé, tulung mémé, walun atening sira. Dadi tu nyai déplak, déplak kadalang, ya, maju. Ah, pang kéto saja nyai jani. Nah, pang kéto, Nyai, pang kéto, Nyai. Édéngan, édéngan, dikira igel, Nyai, cemplang, cemplang, lanjut, Nyai. Nah, kéto masih Nyai liak dulu. Édéngan, édéngan, tangkep Nyai jani dini. Lakar ngebuk jagat Kediri. jani tangkil ka Kahyangan Tanu. Jalan, jalan, jalan. Bagancangan pajalan. Kahyangan Dalemé mangkin kaunti. Inggih, durus-durus mangkin Ratu Hyang Betari. Sasampun mangkin ring Kahyangan Dalem. Kemarin kahyangan. Jalan dini jani ngastawa. Singgih patut pisan. Hyang Betari Durga neka suci. Inggih, yén sapunika durus-durus Ratu Hyang Betari. Jalan, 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 jani tangkil kita Betari Durga. Mapan juga nganten diri di Jawa kaya. Dari suku kaya kata. Inggih, dulu. Ya, tahu. Apa ni? Hyang Betari Durga. Hyang Betari Durga mangkin durga. Maring sungkup Kahyangan Dalem. Puniki titiang. Minakadi walu nateng dirah wipraya para tangkil lawan Hyang Betari. Ledang Hyang Betari Durga mangkin. Betul, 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 Kahyangan Dalem. Alik. Bangsal sira-sira Nénéng Betari. Loh, waning sampun tuwis tiang nyantosang pamedalan Hyang Betari. Ngajak-ngajak tiang mémé bilang. Bilang ini apa tadi tu? Apa dia ya, jadi walu nate dirasa pendatang baru, baru percaya. Nah, yang benar pasti. Aku kerta walau nugraha wanta sira. Walu nate dirasa. Apa walu nate dirasa? Wipraya hamebug nikanang jagat Kediri Raja. Mangkana saturan sira Sri Walu nate. Luh Hyang Betari. Mangda enak Hyang Betari mangda langsung. Kan kita mangkana, mangkana. Latah siaga, siaga ta kita, Walu Ratu. Mémé Hyang Durga Birawi pacang ngicén panugrahan mahawisésa, mahautama. Walu Ratu! Siaga, siaga ta kita. Hyang Betari. Punapa, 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 Walu Ratu? Apa sampun Hyang Betari asung Nugraha lawan sesira Walu Ratu. Iya, saja kéto. Mémé Hyang Betari Durga pacang lungguh kita ring Kahyangan Dalem. Nah, Hyang Betari Kahyangan Dalem. Tiang jaga pacang wipraya jagat Kediri. Apan mangké luas oleh panugrahan. Enak mangké Walu Nateng Dirah Bipraya ngebuk di punang jati. Eh, Nyai lihat kudus. Kado-kado mémé ngajakin Nyai ngeliak. Kemo jani Nyai majalan ngebuk jagat Kediri Raja.